اسمي مراد الحبلي، فنان تشكيلي و président de l'Association tunisienne pour l'art environnemental et porteur du projet Tunisian Playground Sculpture. En deux mots, le projet هو réalisation d'aires de jeu à moyen de sculpture monumentale موجهة للأطفال. Donc, et bien sûr gratuitement. في البداية باش يكون خمسة مدن باش يكون فيهم les aires de jeu هذوما. وال projet فيه deux volets: un volet paysage، معناها création des aires de jeu avec les jardins, et deuxième volet هو les sculptures monumentales, donc une équipe professionnelle avec des artistes et des paysagistes professionnels باش يكونوا موجودين.